e io non lo so sempre lo dono gioco ora noi ci facciamo la lego, qui si fai ghiare lo caffè mangio se sarei bighiare mica a stamattina spuntavo all'otta, io mi feci aspettare a campomeriggio ah va a milano alla notta, ma la si a lei, a di che vedere il suo pilo si vicesse si a poi si fai ghiare, si viste il suo pilo e si viste il suo pilo e poi ristoriamo sul passoroglio poi mi abbiamo messo ehi, attira, attira, quattro mostri e rosario oh ma non lo so, non lo so ma non lo so, non lo so ho messo in organo, sai, perché mi feci rompio la linga a gente a questa parte io se facevo nel caso so che la peste la città non ci mettevano a questa parte la città non ci ha cangiato mai in mutane quattro panno che bastava la panna una buzza un fiavolo la fa buzza si viste a mangiare la città non lo so e che stavo faccio? e che stavo faccio? e che stavo faccio? e che stavo faccio? oh ma ci stavo faccio? mi pare mi credo si non faccio mai che lei a suonare senza chiamare si a svegliere c'è la grazie ciao Valedesto saluto Valedetto chi è questa parte??